Hea sõber, kindlasti oleme kogenud oma elus hetki, mil mõtlesime, Jumal, kui sa aitad mul sellest kriisist veel välja tulla, siis ma luban, et ma hakkan igapäevaselt piiblit lugema. Või kui sa teed mu lähedase terveks, siis pühendan ma kogu oma elu täielikult sulle. See on religioosselt küllaltki inimlik ja arusaadav mõtteviis. Me tahame rasketel hetkedel selleks, et olukorda kontrollida, midagi Jumalale pakkuda. Me tahame teha Jumalaga nii-öelda diili, et midagi vastu saada. Täna vaatame üht kõige dramaatilisemat Vanatestamendi lugu. See on lugu Jeftast, kohtumõistjate raamat 11. peatükis 29. kuni 33. salmini. See lugu algab suure vaimuliku väega, kuid lõpeb perekondliku tragöödiaga, mida juba järgmises vaatluses täpsemalt kirjeldame. Kuid kuulakem kõigepealt, kuidas see originaalis kõik kõlab. Siis tuli Jefta peale issanda vaim ja ta läks läbi Gileadi ja Manasse ning läks läbi Gileadi Mispa ja Gileadi Mispast läks ta ammonlaste vastu ja Jefta andis issandale tõotuse ning ütles, kui sa tõesti annad ammonlased minu kätte, siis see, kes iganes väljub mu koja ustest mulle vastu, kui ma ammonlaste juurest pöördun rahuga tagasi, kuulugu issandale ja ma ohverdan ta põletusohvriks. Siis Jefta läks ammonlaste vastu, et nendega sõdida ja issand andis nad tema kätte. Ja ta lõi neid väga suures tapluses Aroerist kuni Minniti teelahkmeni. 20 linna ja kuni Abel Keramimini, nõnda alandati ammonlased Iisraeli laste ees. Aamen. Jefta on saanud Iisraeli juhiks ja ees seisab otsustav lahing ammonlastega. Ta on püüdnud enne seda ammonlaste kuningaga olukorda rahumeelselt, nii-öelda diplomaatiliselt lahendada, kuid asjatult. Siis annab Jefta asja issanda kätte, et tema mõistaks kohtunikuna kohut. Pärast seda öeldakse meile, siis tuli Jefta peale issanda vaim. Jumal annab talle lahinguks vajaliku jõu ja julguse. Jumal kinnitab, et tegemist on õiglase võitlusega, kuid just sellel vaimulikul nii-öelda kõrghetkel teeb Jefta midagi, mida poleks olnud vaja teha. Ta annab Jumalale tõotuse, kui sa tõesti annad ammonlased minu kätte, siis see, kes iganes väljub mu koja ustest mulle vastu, kui ma ammonlaste juurest pöördun rahuga tagasi, kuulugu issandale ja ma ohverdan ta põletusohvriks. See on vastuoluline olukord. Jumala vaim on juba Jefta peal. Tal on Jumala ligiolu ja vägi, kuid ta leiab ikkagi, et sellel on vaja lisada veel mingi tehing Jumalaga. Ta ei usalda Jumalat tingimusteta. Ta sarnaneb teatud mõttes Jaakobiga, kes samuti püüdis Jumalaga kaubelda. Jefta ei suuda lihtsalt kujutleda, et Jumal annab midagi tasuta, üksnes armust. Pettumus oma vendades, kes olid ta kunagi hüljanud, elas hirmuna ta südames edasi ja see varjatud hirm nõuab garantiisid. Siit ka see soov kindlustada eelseisva lahingu tulemust lepinguga. Jefta lugu õpetab meile midagi väga ebamugavat ja ühtlasi kainistavat. Vaimulik kogemus ja inimlik tarkus ei ole üks ja seesama. Me võime olla Jumala asjades siiralt innukad. Me võime tunda püha vaimu puudutust ja samal ajal teha siiski uskumatult rumalaid otsuseid.
Põhjuseks võivad siin olla mineviku haavad nagu Jeftal või muud inimlikud motiivid. Jefta püüab oma emotsionaalsele lubadusele anda jumaliku autoriteedi, kuid Jumala nime kasutamine ei muuda meie mõtlematuid otsuseid veel Jumala tahteks. Tegemist on tegelikult sageli ette tuleva inimliku kiusatusega nimetada oma emotsioone, oma lootusi ja hirme Jumala hääleks. Kuidagi liiga kergelt tuleb usuinimeste huultelt ütlusi, Jumal käskis või Jumal tahab, et ma teeksin. Kuid piibel hoiatab siin meid selliste kiirustamiste eest. Jefta tõotus sünnib hirmust ja vajadusest olukorda kontrollida. Jefta läheb lahingusse ja Jumal annab talle võidu. Ta naaseb võidukalt koju, kuid siis tabab teda šokk. Ta koja uksest astub esimesel vastu ei keegi muu kui ta ainus tütar, et tähistada trummide saatel isa võitu. Piibel rõhutab seda valusat asjaolu, oli tema ainus laps, tal ei olnud peale tema poega ega tütart. Jefta oli teinud mõtlematu lubaduse, mis tabab teda nüüd kohutava kohustusena. Ükskõik kuidas, kas Jefta pidi tütre reaalselt ohverdama või pühitsema eluaegsesse teenistusse, oli see ikkagi perekonna jaoks katastroof. Nii on see lugu meile tõeliseks hoiatuseks. Me ei ohverda täna oma lapsi altaril, aga me ohverdame nendele küll oma aega ja raha. Nad peaksid saama kõik võimalused, millest me ise ilma jäime, aga meie otsustel ja rutakatel lubadustel on oma hind, mida sageli peavad maksma need, kes meid ümbritsevad. Lapsed, pereliikmed, sõbrad või kogudus. Otsuseid langetades peaksime alati küsima, millisele altarile ma oma ohvrit toon. Keda ja kuidas mu otsus võiks mõjutada? Miks me üldse püüame Jumalale pakkuda midagi suurt ja erilist? Me teeme seda sageli sellepärast, et püüame vältida seda, mida ta meilt tegelikult ootab. Jeftaga pakkus Jumalale midagi, mida Jumal poleks talt kunagi küsinud. Vahel pakume meiegi Jumalale midagi suurt ja dramaatilist, kuid tema sosistab meile vaikselt hoopis armasta oma abikaasat, kasvata ja hoia oma lapsi, andesta neile, kes on sulle haiget teinud, ole ustav väikestes asjades, mis ma su kätte olen usaldanud. Jumal ei oota meilt emotsionaalseid tehinguid ega ohvreid. Ta ootab meilt igapäevast ja ustavat usaldust. Ja see väljendub vaikses palves, Issand, sinu tahtmine sündigu. Jefta loo traagika juhib meid lõpuks ikkagi Kristuse juurde. Erinevalt Jeftast astub Jumal ise meie ellu ja maksab oma süütu poja verega meie mineviku hinna, et päästa meid ebakindlusest ja püüdes teha Jumalaga mingeid uusi tõotusi ja diile. Jumala andi pole võimalik välja teenida. See on alati tingimusteta arm. Hea sõber, see muistne piibli lugu paneb meid täna küsima, kas ma usaldan Jumalat või püüan ma temaga kaubelda? Kas mu usk ütleb Jumal, kui sina teed minu tahtmist, siis mina teen sinu tahtmist? Või ma palun Jumal, isegi kui ma ei mõista kõike, ma usaldan ikkagi sind. Palvetagem. Issand, mina ei tea, mis ees seisab, aga sina tead, juhi mind Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.